batuk penahun, batuk berdahak, asma, bronkritis, dan nikotin rokok dalam tubuh tidak boleh disepelekan karena akan menjadi masalah serius. Sudah coba obat-obatan atau produk-produk lain yang beredar tapi tak kunjung sembuh? Jangan khawatir, kami punya solusinya. Ini adalah kapsul herbal kesehatan untuk paru-paru, pernapasan, serta mengeluarkan kotoran dan lendir di saluran pernapasan. Ini adalah herbal gurah yang berbentuk kapsul. Kapsul ini mengandung warisan ramuan tradisional turun-menurun. Ekstrak seringganu yang aman bagi kesehatan tubuh ini sangat ampuh membantu melegakan pernafasan, mengencerkan lendir, dan meredakan batuk berdahak. Alhamdulillah, herbal gurah ini banyak yang cocok. Buktikan sendiri mumpung sekarang sedang promo beli 2 gratis 1 untuk pemakaian 1 bulan.